Data mu izina rya Yesu Kristo, Mana mushobora vyose, Mana uhambaye kandi uvuga bikaba, uteka bigakomera. Ndasenga umwene data ugiye kumva ijambo ryawe, reka rimwubake mwami Mana, ko rimusanze ntaba ariko rimusiga, ariko rizane impinduka mu buzima bwe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Turabaramukije mwese bakunzi b'ikiganiro haracariho ivyizigiro. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe, mwarayizagiwe cyane gose. Haracariho ivyizigiro ko wakomera, ko watera imbere. Haracariho ivyizigiro iyo ndwara bakubwiye ngo nikira, ko wabashaga kuyikira. Haracariho ivyizigiro ivyo bakubwiye ngo nibishoboka, ko rabasi amakando, ko Imana yabashaga kubihindura. Imana twizeye ni Imana ikora ibidashoboka ikabihindura ibishoboka. Iyo ndwara bakubwiye ngo nikira, ku Mana irakira. Aho oramasete, aho Imana yagejeje abandi, nawe yabashaga kuhakugeza. Ivyo yakoreye abandi, nawe yabashaga kubigukorera. Ntabwo irobanura ku butoni, ni Imana ikura hasi igashira hejuru. Ndumva ngiye gufata umwanya wo gusenga kubwo abantu bafise ubugwayi butandukanye, n'abantu bafise imitwaro ibaremereye, kugira ngo Uwiteka abashe kuba inyishu ku buzima bwanyu. Ariko imbere yuko dusenga, nifuje ko twosoma ijambo ry'Imana mu gitabo ca Yobu ibice vya 8, turasoma umurongo waho wa 7. Aravuga ngo kandi nahitangira ryawe ryari rito, ariko amaherezo yawe wo kunguka cyane. Jambo tugiye gusengeraho riravuga ngo amaherezo. Sinzi ingene watangiye, birashoboka ko watangiye abantu bagusuzugura, birashoboka ko watangiye n'abantu bakwemera, ariko amaherezo yawe uzakwemerwa. Amaherezo abataguhaga ijambo bazariguha, amaherezo abatakuramutsaga bazakuramutsa, amaherezo ubuzima bwawe buzahinduka. Kandi icyo nkundira Imana twakurikiye nuko itigera yita ku ntango y'ubuzima bw'umuntu, ahubwo yita ku maherezo. Imana twizeye twakurikiye nta nubwo ihamagara umuntu ifatiye ku ntango canke ku buzima ariko arabamwo, ahubwo ihamagara umuntu ifatiye ku maherezo. Ko niko yahamagaye Aburahamu. Yitwaga Aburahamu, ariko Imana imwita Aburahamu sekuruza w'amahanga menshi. Mu gihe atamwana n'umwe yari afite, Imana yamuhamagaye se w'amahanga menshi. Ko niko Imana ikora, ko niko Imana ivuga, ko niko Imana ibona. Imana ntabwo yigera itubonera mu buzima bwa none, ariko Imana itubonera mu buzima bw'ejo hazaza. Ibyo nivyo vyatumye Yesu yemera Petero, nubwo yamwihakanye, ariko yarashoboye kubona umutima wa Petero inyuma yo kumwihakana, ingene uzagira urukundo rwinshi kuri Yesu Kristo no kubw'ubutumwa bwiza. Icoma abantu bakinugiye nabo bakagira amaso nk'ay'Imana, bagashobora kubonera abantu mu buzima bw'ejo hazaza, bagashobora kubonera abantu uko Imana nayo ibareba. Na lebosate oramandegi basate. Na warazi ko Dawidi umwungere w'intama ko yobaye umwami wa Isirayeli. Na warazi ko Morodekayi umuzamu ko yobaye aleginoske umutware. Na warazi ko Yosefu umuntu yarafunzwe ari mu mimba ko yobaye umutware mu gihugu ca Egiputa. Na warazi ko Yesu namara gupfa kazazuka. Na warazi ko Lazaro mu minsi nari mu kuzimu ko yari gushobora kuva mu mva ari muzima. Muri Ezekiyeli 3:7, Ezekiyeli ntabwo yarazi ko ari amagufa yabona yumye, yari yaratatanye, ko yoshobora kuba mazima. Ariko mu ijuru dufite Imana ikuri inyuma igashira imbere. Dufite Imana ikura hasi igashira hejuru. Dufite Imana irema ibitariho bikabashaga kubaho. Na warazi ko uyu mugabo Yobu ko ubuzima bwe bwohindutse, abagenzi bamuvuga nabi, bamwagiriza ibyaha, kandi ibyo vyatumye ahura n'amarushwa yari karahura nayo. Ariko avuga ijambo rimwe, aravuga ngo nayitangira ryaje ari rito, ariko amaherezo nakunguka. Amaherezo zakunguka nawe. Na
watangiye utemewe, naho watangiriye mu ruhombo, amaherezo uzakunguka. Naho watangiriye mu bupangayi, amaherezo uzinjira mu nzu yawe. Naho watangiye ufiyasi uhebwa, amaherezo uzakora mariage. Naho watangiye ukorokesha inda, amaherezo nawe uzabyara wose weke nk'abandi. Naho watangiye urugendo rwanka, amaherezo ni ukuri ndakurahiye, amaherezo nawe uzakurira indege n'abavuze ngo nawe uzagera babibona. Amaherezo uzagera kuvyo wifuzaga, amaherezo uzagera ku ndoto zawe. Wewe pambana gusa, wewe kora, wewe senga. Regi basate, wikwisuzugura, wigendana n'abantu bananiwe bacitse intege. Gendana n'abakomeye nawe uzakomera. Gendana n'abantu bafise iyerekwa, nugendana n'abatagira iyerekwa bazaguca intege, bazakubwira ko bidashoboka, bazakubwira ko ari utogerayo. Ariko Imana nta numwe yahaye bikeya gusumba ivy'uyundi. Imana yacu ni Imana itanga neza, ni umuvyeyi mwiza. Ibidashoboka mu bantu ku Mana birashoboka. Yobu bamwagiriza ivyaha, Yobu abura ukimuvugira, abura uwumuvugira, ariko mu bihe yari karacamwo Yobu aravuga ngo ntacyo bitwaye, ndazi ko umuvugizi wanje aracariho mu ijuru kandi azavuganira n'abantu bagutaye bakakuvaho, bakakuvugaho amagambo bashaka, ariko umuvugizi wawe aracariho kandi kwihereza azohaguruka avuganira ubuzima bwawe. Kwihereza azohagarara muri barya basi bawe abemeze ko wewe uri umuntu muzima. Kwihereza azohagarara arebere boshate, kwihereza azohagarara aca inzira hatari inzira. Baguteranije n'umugore wawe, baguteranije na fiance wawe, ariko kwihereza umuvugizi wawe azahaguruka akuvuganire. Baguteranije na bosi wawe, ariko humura, kwihereza uwo mwami azahaguruka akuvuganire. Reka dusenga Imana. Data w'ubwiza budasanzwe, se umwami wacu Yesu Kristo, Mana twizeye kandi twakurikiye, munyembaraga, munyabubasha, hejuru y'ibintu vyose hari imbaraga zawe. Uri mutananirwa, wugure ntawugara, wugaye ntawugurura. Turaguhamagaye ku bwabo no bwoko bwawe. Ndaguhamagaye kubw'uyu mwene data ari mu kibazo, ari mu kibazo cy'ubukene, ari mu kibazo cy'ubushomeri. Aragukeneye, arakeneye ubutabazi buva kuri wewe. Umuryango warase gukora, umuryango warase gutabara, inshuti zarase gutabara. Yunamuye amaso ku misozi, yabuze ubutabazi. Aravuga ngo ubutabazi ntari bwova uretse kuri wewe uhoraho waremye ijuru n'isi. Haguruka utabare mwami, rambura ukuboko kwawe, hindura ivyase guhinduka. Kura abantu mu mukungugu, mukure mu mwavu, mukure muri bino bibazo, mukure muri zino ntambara, mukure muri kano gakengegwe, mukure muri ubu bushomeri. Mw'izina rya Yesu mwugurure umuryango w'akazi, ugura umuryango w'iterambere, ugura umuryango wo kuroranirwa. Ntabona uko ibintu bigiye kugenda. Yari yarateguye urugendo, ariko intambara ya Irani dore yarahagaritse. Afite ubwoba, tese ngiye kubaho gute? Ariko uri Imana ukamya akagezi kamwe, wakuguruye akandi. Uri Imana ihindura ibice. Warabaduzi bakaya, erega ubutayu wabushinduyemwo amariba y'amazi. Ubutayu atagiranye ivyo kurya wagaburiye ubwoko bwawe. Ugurura imiryango muri buno butayu nyene, aronka ico kurya n'ico kunwa. Ivyo atabonaga amaso yatangire kubibona. Iyi ndwara yamuzengereje, iyi ndwara ya amibe, iyi ndwara y'umutima, iyi ndwara ya sida, iyi ndwara ya hepatite A na B na C, ndatuye imurekure mw'izina rya Yesu. Yakira ugukira, yakira amagara meza. Ijambo ryawe rirabishingira intahe ko mu mishishago yawe twakiza indwara. Ndadeklara ubutabazi, arakize. Uno mugongo uramurekuye mw'izina rya Yesu. Aya maso aramurekuye. Uyu amaze igihe ataryama abura itiro, ndamusengeye naronka itiro iri joro nyene, araryama asinzire nk'akayoya mw'izina rya Yesu Kristo. Ndatura ubutabazi hejuru ubwoko bwawe. Uru rubanza rwase kudadanuka, ruradadanuka mw'izina rya Yesu, kandi ararutsinda, aratsindira itongo ryiwe mw'izina rya Yesu. Abagomba kumwiziza mpimba ivyo birahaga
birahagaze birahindutse. Nawe ari mu gasho kubwo kurenganywa. Mwami Yesu, haguruka umurenganure, haguruka umuvuganire, ave muri kano gasho, ave muri iyi mpimba. Nawe yagiriza amafaranga atigeze akoraho, haguruka umuburanire, haguruka umuvuganire mw'izina rya Yesu Kristo. Haguruka Jehova, haguruka Kristo, haguruka utabare, haguruka ukizira aho zitari mw'izina rya Yesu. Ndatura mariage kuri uyu mukobwa. Aba badayimoni bamushyizeho ishusho itari gwiwe, niyo mpamvu baza kumurondera bose bahita bagenda ntamenye impamvu. Mw'izina rya Yesu, iyi shusho abadayimoni bamwambitse muri w'Imana nuturire imbaraga z'umwiza, mbaraga z'ikuzimu turazisambuye mw'izina rya Yesu. Ivyo bamukoreyeho vy'amangetengete ngo ntatera imbere ntaroranirwe, amafaranga yose akozeho ntamenya ahanyikanye mw'izina rya Yesu. Reka umuriro w'Imana uturire ino nyatsi iva ku badayimoni mw'izina rya Yesu. Nakore ku mafaranga amugirire ikimazi, natera imbere naroranirwe mw'izina rya Yesu. Uyu nawe afise amadeni, mwishurire rino deni rimubujije amahoro mw'izina rya Yesu. N'urugo rwasambutse, umugore n'umugabo baratatanye, Mana ndasenga ongera ugubake, muhe gusubiza hamwe n'uyu mugore wiwe mw'izina rya Yesu. Umugore yagiye hanze ahita arahinduka, Mana yera hindukiza ivyumviro vyiwe, abariko baramuhenda ngatandukane n'umugabo bavyaranye, mw'izina rya Yesu. Hindura ibitekerezo vye, ndamutandukanya n'abo bantu bariko baramwosha mw'izina rya Yesu. Ivyumviro vyiwe turabigaruye ku mugabo we, turabigaruye ku bana biwe mw'izina rya Yesu. Hora badegi basate basubize hamwe, ongera ubuzuze mw'izina rya Yesu. Mana ndasenga nye n'ingabo nye n'icubahiro, haleluya. Ndatura urugo rwiza kuri uyu musore amaziga ariko arasenga, Mana nyubakira, Mana nyubakira. Reka uyu mwaka nyene umutera iteka, reka uyu mwaka nyene muhuze n'isezerano rye. Nawe akeneye uburyo kugira ngo ashinge umuryango wiwe, muhano mafaranga ariko aragusaba mw'izina rya Yesu. Uyu nawe asabye umutahe, nawe uhabwe mw'izina rya Yesu. Amaziga akora ahomba bisubira inyuma, niyakire amagara meza, niyakire itunga, niyakire umutahe. Unawe yibwe inyenyeri nayisubizwe mw'izina rya Yesu. Iminyoro nimuboshe ku maguru ituma nta kintu ageraho. Igihe cyose abantu bamuhaye isezerano rikomeye, igihe kigeze ngo barishitse, bamubwira ko bahuye n'ibindi bibazo vyatumye badashobora gushitsa ico basezeranye. Igihe cyose ari ikintu kiri imbere ye ciza, birangira byanse ko akigeraho mw'izina rya Yesu. Ndacagaguye iyi minyororo iriko iramubuza gutera imbere, ndacagaguye iyi minyororo iriko iramubuza kwavasa, ndacagaguye iyi minyororo iboshe amaguru ye, iboshe amaboko ye, kugira ngo ntagire ikintu yakira mw'izina rya Yesu. Uku gutwi kumwe kwazivye kuri uyu mwene data ndakuzibuye mw'izina rya Yesu. Uku kuboko uyu nawe yumvamo ibinyanya buri gihe cyose, rimwe na rimwe akuvuye ngo rwatimvye. Uyu n'umwuka wa paralize uri kurashakisha ubuzima bwe, ndawusenyuye, ndawirukanye mw'izina rya Yesu. Mu mishishago yawe mwana twakiza indwara, natuye gukira, natuye kubohoka ku buzima bwa bene data. Abo satani regi basate yaboheye mu macupa, ababarozi baboheye mu kaburi mw'izina rya Yesu baravayo mw'izina ry'umwami Yesu, baravayo. Abari amashano turayatesha agaciro mw'izina rya Yesu. Ivyo bagwaye ngo vyica, ndadeklara ubuzima, amagara meza hejuru ubuzima bwawe mw'izina rya Yesu. Igihugu cacu kiraba amahoro mw'izina rya Yesu. Irani iraba amahoro, Isirayeli iraba amahoro, Amerika iraba amahoro mw'izina rya Yesu. Arabia iraba amahoro mw'izina rya Yesu. Dubai iraba amahoro. Ibihugu biri mu ntambara birumvikana, Kongo iraba amahoro mw'izina rya Yesu. Turatura imbaraga z'Uwiteka zigenderera ubwoko bwawe, abari mu bibazo bitandukanye, Mana ubagenderere mw'izina rya Yesu. Abari
mu bitaro, bakira ugukira, bakira amagara meza mu izina rya Yesu. Uyu mugongo nurekure uyu mwene data, iyi pararize turayirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Gucika intege ku mubiri birahagaze mu izina rya Yesu. Iyi gute turayihagaritse mu izina rya Yesu. N'abagwaye amahaha, n'uwagwaye igitigu, uhereye ino saha iyo ndwara irakurekuye mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti. N'abagwaye impwemu yo kwisinzirira ko ageze mu kazi yicaye gato batanguye gusinzira, iyi mpwemu y'abadayimoni ndayirukanye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ikoze ibikomeye, Mana yishyuye umutwaro wawe, Mana ikiza indwara hejuru ubuzima bwawe. Tangura ushimira Imana kikoze ibintu bidasanzwe ku buzima bwawe. Mwarahizegiwe cyane. Wifuza kubandanya usengerwa, ufise umutwaro, ufise ubugwayi, ufise inzozi warose zirakuzazanira, tuba tuhari ku bwanyu kugira ngo tubafashe gusobanura izo nzozi. Urashobora guturondera kuri no nimero +257 65 77 339. Mwarahizegiwe, muri umugisha w'amahanga menshi, turabakunda. Mwibuke gusangiza abandi kino kiganiro.